Paliugu ngao kawibo chiubo si keng kabamme. Chiujiu tuhoi, tuhoi haibo lense mai ngao manai kamakbo, wadaodi ngao manaibo kangkhabo lense len bamme. Chiujiu mai hina wang phuikhai kamlo, paliuniu kam kabam sira haichiujiu chalen len rabo-e chiujiu paliugu ngao kawibo lenjiu bamme. Chiujiu mai hina wang phuikhai kamlo, paliugu ngaowi haisira dinkhai lu lakge, dan tingthui lu lakge chiudi ngaochang ngaowi bamme chiubo si mai hina tanjiu bambo kumjiu, aliu phui kabambo dungkang ditu wijiu-e chiubo si mathiuna dinjiu bamme. Ngaowi bamme, All India, All India, All India haira kum ngao nai hai. Pakistan na kung kum bamme ra. Ngaowi jujiu. Ngaowi jujiu wa tingkhen hai. Wi-e kachiu ri wa hai, naliu ngaowi-e, naliutu ngaowi bamme. Ngaowi bamme, di sin pa bamme, naliu wadaosu talakge chiu bamme, naliutu ngaowi chang ngaowi bamme, tuhoi katangna. Namsijiu-e, ngao-e, Munglam, audience maidung di, din karing khailo. Judges maidung ga mark pisi lajiu bam mine. Sijengniu ngao-e, ngao-e chiubo si makeng khailo. Jamcham bamme, ngao-e bamme chiudi si matan khailo. Ngao-e karaibo rongga di tu ngao-e diang masi. Ngao padjiu bamme. Sijengniu tuhoira, wa khatdi rijai hai naliuniu kam kabam masi. Machang khiak bamme chiubo si. Audience maidung khang din bamme. Kamsi-e. Naliu pamdi ngao-e. Naliu gu malai din cham bamme. Chalen gu ramba niu sai, chiubora, da karaidao aliu paope, Liangmai khangliu khatdi, Liangmai khang, kamji makbo jaiga, khangliu marai thiujiu majang aruangbo hai param param gu, kam bamniu-e chiudi, Tingwang ken gara aliu, Tingwang gu thoidam pikhaijiu, pagu thoidam hangga kawibo thiujiu, Liangmai khang Liangmai dungliu aruang bamme chiubo gu, matu khaibo chalen-e, haibo len haise, tingkum 2010, Hornbill Festival ga Liangmai gu representative thiujiu, second prize haise lukhai mibo-e, haibo len haise tingkum 2015, Siroi Festival gadi Zeliangrong gu cultural dance gu participants ga jaokhai mibo-e. Tingkum 2018, 2018, Aolong Conference ga dance competition ga haise prize second haise daokhai mibo len-e chiubo haise mai hina khuga pisikhai-e. Hello. Chapang lung masen sira ngao-e jiu-e chiudi, lung malen, apa malen, len di khalai na karam karam ga chalen len je. Ngao-e bamme, wan katang na. Ngao-e bamme, wan chang kamsi bamme. Mai jai kum bamme, mai ting mai ting tabui mine, chiubo si tu. Len cheng khai ni-e. Palamra naliu gu kamsi. Maksai naliuniu kam kabambo. Mai ngao mai rong zabo si mine. Mai ting mai ting tadbo si mine, chiubo si tingkhai ni-e. Chiu kamsi bamsai, nde ping ralo. Aliu roina, aliu khen, aliu rang thiujiu lungnibo si-e. Aliu roina, aliu khen, aliu rang thiujiu tadpadbo si mine, chiubo si. Tentao khalan-e, haichiujiu chalen kam kasibo, haichiutu, pazan katadbo khatle, aliu piriga, pazan katadbo chiubo se, cinema kaketmai, video mathenjiu bammai, film mathenjiu bammai, actor maidung khang, actress maidung khang, haichiujiu chalen, wachang wachai, kam kasibo niu, kadihpiri pazan se thiujiu bammane, jena haimaidung khang dibo kamsi bamme, aliu kadi ngao-e bamme, haichiujiu.